Kalida apon, ti kamuting kahoy yan. Tapang puritibot ka nun, kuna ni Nanay Lulit. Nga matyaw. Ato'y apon eh, damon na alada piman na eh. Mabalino na. Kapang puritibot yan, datoy. Dapat iti og-ogot iti salsaluyot dito, inay. Kalkalunay. Dakat ta amin nun, pati sabsaba apo. Okay, shout out apo kini Tatay Dumi, Mateo, iti Laterre. Tastamet kini Nanay Lulit. Kanayon na pagbibuyak at ni Manang Mabel. Kanayon nga comment no kakit. Shout out kanya, Madam Mabel. Sige apo, agit-agit ay kahoy yun eh. Kitain tayo man apo, nagdakkel apo kamuting kahoy. Tikin ng tutot, aradyan eh. Dabot na, nagdakkel. Tatakan eh. Agruwara na apo, dagit ay ilimlimang, iti kasama ka na apo. Pagkada apo dito, agit ay mapukpukaw nga balitok ni Lulo iday. Ni Lula. Nagrabara na apo na eh, kasla, nga makatawan na pala ito na, ya. Mulaan mo dito tarong dito. Boy, mulaan man tartarungan ah. Tani, nagpintas ti dagana dito yun eh, kulay black. Natan. Naguni mat. Natukol. Kulay yellow, ti bagas na. Lamukin na, pernay. Okay, sumot ti pagbalayan ta dito. Dakkel, ti bagas na tatay. Masapul ti barita. Data di bagas na ni apo, rumrumaran. Kadagiti agboy-boya apo dita. Arat ta abroad, OFW. Wino sa dinno apo yan yaw. Shout out kanya yaw. Enjoy kayo ngagboya apo ni. Nagatidog ata apo kamuting kahoy. Napan apo di balasaw di karoba. Maditay maalan ah. Kukwati karoba di dyan. Yan ay. Kukwati karoba na ano bumalasaw nga kasikit. Natukulan. Natukulan dagiti rangka-rangkayanan. Data di bagas na nay damo lata ani. Munol kan dati bagas na nay. Nagado nga lamukan. Awan nadamot ah sa gabasit. Nagunin. Nagunin. Takan. Kita didakal po. Ajoy gayam ti bagas na ning kadakalanan gayam. Po, ataw kaya. Ate kahoy ning. Yan ay. Dapat ti atanan ni. Pun. Po. Takal po. Maya tapo. Mabalin ato ating panglubi-lubi. Wino kangkanan, wino Linin ko sa mo isaw-saw. mabalimot. Ate ilintalatan santo isaw-sawan ti kape yan ay. Wala. Nagadong ganun. Okay. Lamukan. Ata apo ti mas na ti probinsya na halos libre amin basta nagagat ka ngagmula apo. Sadot ka mat ay kat awam mo ta agmulagat ka magagmalmalam. At least data kat ati kamuting kaway apo ko mula ti sadot ato ya apo. Itugkol mula ang agtubo baba amaw no redim sipsibugan. Sublianam ton no kali ka ti bagas na. Okay. Data kan. Dapat kabay na day medyo na puskol. Datay ka, dakil na Nay. Orela grito yung halap pa ko. Kalyang pay. Ata remuarin. Nagdakkel po. Okay. Sulit na sulit. Ayun. So thank you very much sa ating mga followers at mga viewers. Okay.
Shout out kini Tatay Dumay. Nabanugan apo. Tubigat tumang kanon jara jayan ta. Perme apo nga nabanog. Kalaban may lamaw. Nagado ka no tilamok sa gupsupon mo dati ito ni Tatay. Okay sigarod. Kumakada kami manayin. Kalat sakit.